ondel enemy. Wadidaw guys, ini saya guys bersama Fahmi guys. Ini mendengar suara ondel-ondel guys. Apakah betul guys ada ondel-ondel guys? Wadidaw guys. Mana ya? Oh, suaranya doang ini. Mana ondel-ondelnya mana? Kok suaranya aja? Wah, sepertinya sudah semakin dekat guys. Wadidaw guys. Mana ya? Kira-kira warna apa ya ini ondel-ondelnya guys? Wow, warna biru guys. Wadidaw guys. Warna biru guys, ondel-ondelnya guys. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Hai ondel-ondel. Hai. Mana kau berdua doang? Wadidaw guys. Ada ondel-ondel guys. Oke guys, kita turun guys. Wow, mantul guys. Turun guys. Wadidaw guys. Ada ondel-ondel guys. Wadidaw guys. Wow. Aduh. Wow. Ada ondel-ondel guys. Wow, mantul guys. Wow, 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 wow. Kembali lagi guys di ondel mantul guys. Wadidaw guys. Ada ondel-ondel biru guys, mantul guys. Wow. Mantul guys nih. Ya. Halo. Ya. Oh, nggak bawa alat nih? Enggak. Oh iya iya iya. Hah? Gendangnya jebol. Jebol. Gendang. Oh, gendangnya jebol. Oh iya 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 iya. Mantul nih guys nih. Mau minum nggak? Mau minum nggak? Beli es mau nggak? Hah? Mau es? Beli dulu. Santai. Ondel-ondelnya taruh sini aja nih. Ini ondel-ondelnya. Taruh sini nggak apa-apa nih, yang jadi nggak ganggu jalan. Ya, Mbak es Mbak. Berapa orang? 4 orang ya? 4. Iya 4 Mbak. Wadidaw guys, ada ondel-ondel guys. Mantul guys. Ya guys, di ondel mantul guys. Jangan lupa like, subscribe guys, dan bunyikan loncengnya guys. Teng teng gitu guys. Ya guys, ini ondel-ondelnya biru nih. Jadi ada 2 warna emang dia ya. Yang kemarin merah ya. Oh ya. Ini biru ya. Bagus ini. Wadidaw guys, mantul. Minum dulu minum coy. Santai. Minum dulu lah, ya nggak? Haus kan? Ya nggak? Aduh, aduh, aduh. Sini aja Bung. Ini Bung nih Bung. Buka dulu kesian nih dia. Iya, buka dulu. Abang Awan. Iya. Awan. Nah, oh Awan ini. Oh, ada motor, ada motor. Wis, mantul guys. Wadidaw guys. Wow, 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 wow. Wih, iya bener Bang Awan ya. Tinggi bener nih. Awan. Iya, ini jangan di sini nih. Sini aja nih jalanan itu. Motor lewat ntar kesenggol jatuh ondel-ondelnya kesian. Sini nih. Itu tuh. Nah, itu pojokan. Nah, itu. Nah, aman situ dah. Oke, guys. Oke, mantul guys. Ini guys. Wadidaw guys. Di rumahku ada ondel-ondel guys. Iya guys. Wow, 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 wow. Iya, iya. Wis. Mantul nih guys nih. Di rumahku ada ondel-ondel. Wadidaw guys. Mantul. Wah guys, nih hari yang cerah sekali nih guys nih. Ada ondel-ondel guys di siang hari guys. Wadidaw guys nih. Saya tanya apa? Hah? Wadidaw guys. Ya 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 ya. Ya Mbak 4 Mbak. Wadidaw guys. Wow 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 wow. Ada ondel-ondel guys. Ondel-ondelnya warna biru guys. Ada selendang putih guys. Wow. Mantul guys. Halo Kakak Nahla. Halo. Kakak Nahla suka ondel-ondel nggak? Wah guys. Ondel-ondelnya cantik sekali nih guys nih. Wow. Bibirnya merah guys.
merah merona guys. Wow, bulu matanya guys. Wis, mantul guys nih. Ini Anjeli kayaknya sama nih ratu nih. Aduh, ratu Anjeli nih guys nih. Waduh guys, mantul sekali nih guys nih. Wow. Wah, ini guys buat lubangnya guys, buat yang ngintip guys. Mantul guys. Wah, didau. Wadidaw guys, mantul guys. Wow, mantul guys. Dari belakang guys, mantul guys. Oke guys, jangan lupa like dan subscribe guys. Terima kasih guys. Wadidaw. Boba aku. Iya, boba ya. Nih. Ya. Boba. Dari berapa orang kata? Baru. Ya. Oh, baru ini. Iya. Kemarin udah. Kayaknya ini baru nih orangnya nih ya. Enggak. Hah? Main gendang. Oh, kemarin gendang. Oh, iya bener. Yang gendang siapa? Ya kacik kundir. Hah? Kacik kundir enggak? Kemarin. Iya. Ntar sono enggak ntar? Sabtu apa? Ini ada. Nah, kalau ke sana mampir aja ke Babe. Jangan Haji Idrus. Tau nggak Haji Idrus? 2C. Bawa HP nggak? Ada. Bawa HP. Kemarin yang itu bukan kemarin nomornya. Iya. Kemarin. Ntar Om share lokasi aja, nggak apa-apa. Di sana ntar banyak youtuber. Iya. Dia tahu ya kata. Yang mana? Kenalan. Malah kan? Mantap nggak? Mantap ya? Video kok keren loh. Hah? Video keren. Keren kan? Oh, editingnya siapa emang? Iya. Wadidaw guys, nih silo sekali guys. Cerah banget guys, masya Allah guys. Langitnya guys biru putih guys, seperti warna ondel-ondel guys. Wadidaw guys. Ondel-ondelan guys nih serasi dengan langit guys. Wush. Cantik nih guys nih. Mantap guys. Oke guys, ada Dede Zahra guys. Ada Dede Zahra guys. Ya, Dede Zahra dan Kakak Nahala guys. Wadidaw guys. Mantul guys. Nih, kendangnya bagus nih, kayak kerudung siapa nih ya? Nenek. Kerudung nenek. Ini kayak pernah kenal nih, pakai kerudung siapa ini gitu. Ya. Wah, wadidaw guys, rambutnya putih semua guys, tapi cakep nih guys nih. Iya nih. Wow. Mantul guys. Hai, kau siapa kau? Wah, Nijam. Wow, Nijam guys. Nijam guys. Wadidaw guys. Wah, ini roknya bagus banget nih guys nih. Mantul guys, ini guys. Oke guys. Bantu terus videonya guys. Masih banyak guys keseruan-keseruan lainnya guys, hanya di Ondel Mantul guys. Oke guys, jangan lupa di like dan subscribe guys. Dan jangan lupa guys bunyikan loncengnya guys. Terima kasih guys. Mantul. Dadah.